Sì, no, io ti spacco Sì, no, io ti spacco Sì, no, io ti spacco Io mi sono alzato e mi sono scusato Sì, no, io ti spacco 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 Sì, no, io non la fai Deficiente Sì, no, io ti spacco Sì, no, io ti spacco Sì, no, io ti spacco